sra plis dékouv ali. Nou néna Black A é Davy, ke lé dan le studio. Bonjour zot dé. Bonjour. Salut. Alor, ousa zot i sort, zot ? Oté, bin, nou sort La Montagne, Saint-Denis. La Montagne, sort pa loin, La Rényon mèm. Oui, la Rényon mèm. Nou lé la mèm. Alor, kosa zot i propoz anou ? Kosa zot i fé ? Alor, bin, mi va zis rapidman, an 2 minit, prézant lasosiasion. Donk, mi reprézant la manageuse de Black A, donk, Laurence. Donk, nout asosiasion i apèl Donn la min. Nou la rouvèr na 3 moi de sa, é nout objektif, sé donn la min a tout demoun, ke se soi artis, shantèr, sportif, asosiasion, antrepriz. Nou èd tout demoun, nou donn la min. Voilà. Donk zordi, bin, an donan la min, an montan a Salazie, nou donn la min a lartis Black A koté de nou. É si in zour, radio la bezoin koudmin, Salaz, pardon, la bezoin koudmin, zot i apèl anou, nou va donn azot la min. La, pa de sousi. Alor, Black A, donk sé ou le shantèr ? Voilà, sé moin. Kosa ou fé kom mizik, ou ? Bon, bin, moin, mi fé reggae dancehall. Mé apré, mi vé dir azot, mi lé in pé ouvèr a tout sort de stil mizikal, an fin de kont. Dakor. Mé plis reggae dancehall, mé san sa, voilà. Alor, la ou la amenn troi son pou nou ékouté, sé plis koi ? Dancehall, reggae, na koi dedan ? Dancehall, ti dancehall, reggae, on va dir. Ouais. Ouais. Dopi kan ou la komans shanté, ou ? Déza, ou lé jenn ? Voilà, mi lé jenn. Ouais. Lané 2005, moin la komans an 2005 avèk lé gars la kour. Apré, bon, bin, apré, ma fé mon ti bonom de shemin ziska zordi, bin, voilà, é la. Kosa la donn aou lanvi de shanté ? É bin, an fin de kont, mi néna in fami, déza, i fé la mizik, fé lanimasion, tousala. Donk, dopi tan pti, bin, ma tonm dan le marmit. Voilà, koi. Alor, sak nou va fé, nou ékout in tit, apré nou akoz. Alor, kosa zot i voudré fé pasé la, zistoir ? Pasé Zistoir lamour. Zistoir lamour, sé ou la ékri ? Oui, sé moin la ékri, voilà. Sé out véki, sa ? Sé mon véki, alèz. Eh bin, talèr nou va kozé. Ok, sa roul. Alé, nou ékout tout de suit sa, Zistoir lamour avèk Black A. Parl pa moin zistoir lamour, non, moin mi vé pa sa. An pasé té pa sérié, son santiman li la zoué. Èk le tan ma rotrouv nana. Non, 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 non. Parl pa moin zistoir lamour, non, moin mi vé pa sa. An pasé té pa sérié, son santiman li la zoué. Èk le tan ma rotrouv nana. La di ke lamour i rann avèg, sa lé vré. Eskiz amoin, mamzèl, si tu te sens visé, mé sé la vérité. Avèk le kèr ou la zoué, mi pans, mé lé pa le sèl pantin sanm ki ou la zoué. Out vi lé mol, èk out tro la boulé. Ou na pi le fon, dépas out limit. Apré son la, retourn dan ton kaz. Réfléshi 5 minit avan ou kas in bon ménaz. Non, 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 non. Parl pa moin zistoir lamour. Non, moin mi vé pa sa. An pasé té pa sérié. Black A, en tout cas, c'est un plaisir de recevoir ce jeune-là. Il chante bien. Davy, merci d'avoir emmené Ali. Ben, pas de problème. Nou va revenir avec plein d'artistes. Ah, bah oui, bien, mi èspèr bien. Bah, mi voulé savoir justement, èske sé Black A la kontakt azot pou dir, voilà, donn amoin in ti koudmin, manage amoin, koman ? Bah, ékout, Black A, mi koné dopi déza kèlk zané, sur le quartier de la Montagne. É sé vré ke, bah, mi voi bann artis kom li, i shant bokou dan la shanm. Mé na pé d'oportinité d'èksprim azot an déor. Donk, o bout d'in moman ke ma fanm Laurence, ki lé sa manageuse, nou la di, bah, i fo nou fé in afèr in kou pou se bann jenn-la, parske nou trouv k'a La Rényon, bah, la jenès lé in pé bokou délésé. Donk, sé la nou la di, bah, ékout, lé gars, bah, nou va pran azot an min. Donk la, sé sou form de, bah, de manager. É pi, mèm a koté, si par égzanp, zot la bezoin in koudmin pou trouv in travay osi, bah, nou va èd azot osi, rann in travay osi. Donk, nou akonpagn azot pa forséman ke dan la mizik, mé dan la vi de tou lé zour. Sé Donn ali la min. Lasosiasion i apèl Donn ali la min. Donk, nou na in son, nou la fé in son osi ke, bah, nou va donn azot, zot va pouvoir ékouté sur le concept. Alor, Black A, talèr la, ou la di, sé ou la ékri la shanson, la, Zistoir lamour. Donk, an zénéral, ou trèt ke lamour oubien ot shoz ? Ben, plis lamour, parske, an fèt, mi èm sa, ouais, mi èm partaz lamour. Romantik, tout sa. Voilà, mi èm sa. Apré, tout demoun osi i èm sa, fo dir, ouais. Sé in mizik, sé in janr, sé in stil de mizik ke i voyaz pli fasil osi, donk voilà koi. Mé sinon sa, mi vé dir, mi fé tout, mi shant, mi pas mésaz, mi pas mésaz, mi fé. Kèl janr de mésaz, zistoman, ou èmré fé pasé, apar lamour ? Ben, déza la, gard pa pli loin, la, bann fé divèr an se moman la, bann jenn, i sava, bann i zèt zot kor la, ben, voilà. Ouais. Fo pa, fo, voilà koi, aprésié la vi. Palpitasion. Out kèr té palpit ou koi ? Voilà, Palpitasion, sété avan Zistoir lamour. Ben, apré, la u lé Zistoir lamour. Eh ouais. Ouais, mi ékri sur le fait, kan i ariv lé zistoir, ben la, mi ékri. Ou la fine ékri plin tèks ? Oui, bokou. Oui. Ouais. É alor, ousa ou anrozis ? Out kaz mèm ou shé ou ? Ouais, la mézon, shé moin mèm, voilà. Ou néna in bon matérièl, parske lo son lé bien kan mèm. Oui, sa va. Sa va. É koman ou fé, étan doné ke ou lé jenn, koman ou fé pou pouvoir invèstir zistoman pou ashèt matérièl, tousa ? Fami i èd aou, koman ? Non, bin, moin touzour an sort amoin tousèl. Tousèl. An fin de kont, bin, ou koné, kan ou la soif la mizik la, bin, ou fé tout pou éséy an sort aou. Donk voilà, koman. Palpitasion. Alon ékout ali alor. Pété. Roulé. Arivé par in ot koté d'moin. Mèm si domin ou vé kas amoin, mi va pa lès aou, mi va tenir out min. Dan mon lintimité ou la fine rantré. Dé ou baby, mi gingn pi san pasé. Ladrénaline lé de pli an pli for kan sé lo kor a kor. La shalèr i mont, la lo kor pou transpiré. Palpitasion lo kèr la, oui, pou monté. La pli dési la tol la pou rézoné. Lé frison si lo kor, lé plis ke sérié. Kan mi pran lo dovan, la ou lé kontan é ou joui de pli an pli for. É la soiré la bientô tèrminé, mé fo fé shit, kan zanfan i dor. No, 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 no. Inposib kontinié mon vi san ou, Kafrine. No, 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 no. Tu es ma meilleure. Si ou vé alé, oubli pa lo rogré, i vien apré. Mé si ou vé lové, donn kèr, lo love an kantité. Mé pa pou abizé. Lamour sa pa in jeu. Cupidon va fini atoué si sanm santiman ou la pou zoué. Kar li, li ta fé voyaz aou. Mé oubli pa, gramoun la di ke la roul la. Parl anou bien de out asosiasion. Donk la, ou èd lé jan sou kèl form ? Alor, bin, nou, nou èd sou tout lé form. Sétadir ke la, dan le ka de Blacka é de Gaby é dé zartis ke va arivé, nou fé le rol du manager. É par égzanp, nou la èd dot jenn osi ki té an sitiasion in pé d'éshèk skolèr é profésionèl, é nou, donk, nou èd azot a trouv dé formasion. Donk la, konkrètman, dèrnièrman, nou la pu inskrir in jenn fiy ke lavé pa u son bak dan in formasion d'esthéticienne au CFA de Saint-Denis. Dakor. É bin, sé bien. É donk, lobzéktif, sé sa, sé d'édé tout le monn san atann okin retour dèrièr, parske mi di bien, é nou demann pa d'larzan. Mé alor, donk, sèt asosiasion-la, lé sitié a La Montagne. Bin, nou lé sitié a La Montagne, on va dire, postalman, mé nou pé toush tout le monn. Sé sa, sé lobzéktif, oui. Imazine in moun Salazie i pé apèl aou, pi voilà. Oui, bin, ézit pa apèl amoin. A propos d'appeler, bin, justement, donn in niméro de téléfone. Alor, bin, apèl anou, 06 92 27 81 40. Mi répèt, 06 92 27 81 40. É si mi réponn pa, lès in mésaz, inkièt pa, mi lé pa sovaz. Alor, mi revien avèk ou la, Blacka. Poukoi Blacka, o fèt ? An fin de kont, sé Blacka. Mé an fin de kont, Blacka, sé in istoir d'in film, an fin de kont, ke dopi tan pti, ma touzour rogard le film, voilà. É an fin de kont, dedan, le Blacka an késtion, li, li té in gars, li té viv dan bann bidonvil. Li té vréman, vréman tris. Donk, le gars, pou fé rant manzé dan son kaz, bin, li té pré a tout fèr, an fin de kont, tu vois. Bin, moin, dan la mizik, pèrsonèlman, bin, mi lé pré a fonsé, bin, pou ariv, mi di pa o somé, mé pou, voilà, pou fé voir mon shanté, omoin o somé de Salazie. Mon talan, koi, voilà. Voilà. Kèl bann sèn pou ou la ? Bin la, Davy la bransh amoin dési la sèn, dimansh, mi néna in sèn a La Montagne, dan le kartié mèm. Sra mon promié foi ke mi pas dan mon kartié dopi 2005, mi shant, ma zamé pas la koi. Sé vré ? Voilà. É sinon sa, mé par rapor l'Apollo, bin, sé par in ami amoin ke mi pans zot i doi konèt, Babylusion, ke, voilà, li èd amoin. Ki parèn ali in pé bokou. Voilà, sé in dada, koi. La, alor, la ou shant plis sur ridim oubien ou konpoz osi ? Bin, an se moman, mi néna in beatmaker ofisièl, sétadir in gars i fé linstrimantal pou moin. Le bann son ke zot la pu antann la, sa sé ridim par kont. Dakor. Fransman, la bot amoin, le bann sé ridim, donk té oblizé fé in vibrasion dési. Mé sinon sa, mi lé avèk in beatmaker ofisièl, Doc Well. Big up pou li, si li antann anou. Ot ke la pasion, bin, li va antann pétèt, parske nou va mèt sur internet apré, donk li va pouvoir antann. Dakor, sa marsh. Ot ke la mizik, sé koi out pasion ? Sé mon pasion. Apré, sé la vi. Ah oui, bin, mi travay é mi na, voilà koi. Mi fé la mizik é sinon sa, mi èm apré, sé la vi, voilà. An tou ka, li néna in kou d'foud pou Salazie. Donk, sé in ti kaz la-o. Ah, fransman, ma mont, bin, néna in fors, ma resanti in vibrasion, frison, demann Davy dan loto, mi té an mod frison, voilà. Ou lavé déza monté isi, non ? In foi. Sé vré ? Mé in foi, la, sé mon té pti. Mé la, vréman, li, alèz, li voi, néna in trik mistik. Sé koi out rèv ? Mon rèv ? Oui, té, bin, mon rèv. Eh bin, sé de viv de mon mizik. Ouais, sa sé mon rèv. Èske ou pans pli tar fèr in album ? Oui. Oui. Ah oui, sa lé oblizé. Sé, In artis oblizé avoir in album. Oui. Oblizé. Omoin in sipor, voilà, omoin in afèr profésionèl, vréman. Mi di pa ke mi lé pa profésionèl, voilà. In bébé, voilà. In bébé ki fé grandir apré, ouais. É kosa ou ékout le plis kom janr de mizik shé ou ? Eh ben, déza, mi ékout bonpé de mizik pa de La Rényon. Mi ékout janr Bob Marley, Ray Charles, bonpé de, ouais, bann zartis, koman i di sa, bann zartis, ke i va aport kékshoz, koi. Kan ou ékout, ben, ou resan in trik, an fin de kont. Voilà, sé, sinon sa, voilà, koi. É o nivo de La Rényon, avèk kèl artis ou èmré in zour fé in duo ? Pou le moman, la, lé bien. Tousèl, lé bon. Voilà, la, pou linstan, lé bien. Pou le fitir, nou va voir. Ouais. Alor, nou ariv a la fin, mé dézolé, lèr, sa va tèlman vit. Oui, inkièt pa, kas pa. Hein ? Sé koi out projé ? Èske ou na dé projé d'album, koi ou néna kom projé an se moman ? Sé, ben, projé, èske ou kontinié de travay dé tèks, mé konbien de tèks, konbien de tit ou néna an se moman la ? Néna pa mal de morso. Pa mal. Ouais. Parske néna bonpé de featuring. De tout fason, ou tap su YouTube, Blacka, ou sinon sa, su la paz Facebook Blacka, zot poura trouv tout sak mi fé. Donk, an tou ka, bientô, néna troi clips a sortir la. Donk, le clip avèk, ba, sa manageuse, Laurence, sé lasosiasion d'Anaï Lamain. Néna le clip Le Talent ki sort, épi néna le clip avèk Babillusion osi ki va sortir. Donk, néna troi gro clip ki sort. Épi, néna lé sèn ke va anshéné. Donk, se soir, l'Apollo, sèt aprémidi, la Source.